Grabe naman yung pink na aparisyon sa likod ko. Free hug! Let's go! Happy Pride! Dahil totoo lang init na init ako sa damit na to. Padoble pa. At pala hindi ko pinagpatong. Sana ba si Aleko? Okay, game. Close up. Ganun yan ah. Asan ako? Asan ako? Asan kayo? Yan. Okay, go Mare. Ayan, close up. Oh, diba? Ganyan yun eh. Oh. Perfect. Maganda nun. Happy Pride! Happy Pride! Ano tayong lalakad? Lalaban. It's Pride, bitch! Bakit parang kamukha ko na dito si Makoy Dubs? Grabe naman yung pink na aparisyon sa likod ko. Pulto. Free hug! Free hug! Free hug! Go! Thank you so much. Free hug! Happy Pride po! Happy Pride! Happy Pride! Happy Pride! Happy Pride sa iyo! Siyempre nabotas ko. Oo lang. Angat na bote. Yes, angat na botas. Ato for you. Follow it for you. Thank you so much! DJ Pablo